Oh, so persiapan berarti. Ya, dia so ilustrasi kan. Wah, kuat sudah tangkap ini. Di mana dia sekarang? Rumah sakit? Hah? Rumah sakit? Basar lengan. Besar sekali. Iya. Ini. Oh, dia datang. Dia di luar? Orang udah baku tarik. Dia lari itu yang satu. Apa Erik? Oh, dia langsung lari dong. Iya, dia minta tolong. Oh, dia angka di brankas. Eh, di tas. Kunci, iyo. Ini kamera aku terus kan.